Раҫҫейри паллӑ тренер, совет футболисчӗ Валерий Газзаев эрнекун Чӑваш Ене килсе ҫитрӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думинче нацисен комитетне ертсе пынӑ май депутат халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче республикӑра пурӑнакан халӑхсен ентешлӗхӗсемпе тӗл пулчӗ. Тӗрлӗ халӑхсене патшалӑх шайӗнче аталантарасси пирки калаҫрӗҫ унта. Мира вам, добра, счастья и крепкого здоровья. Валерий Газзаев Чӑваш Ене иккӗмӗш хут килет. Шупашкарта тирпейлӗх, илем хуҫаланать. Сирӗн республикӑра 128 тӗрлӗ халӑх ҫынни туслӑ пурӑнать. Раҫҫейри чи лӑпкӑ регионсенчен пӗри. Ку питӗ пӗлтерӗшлӗ, терӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ. Чӑваш Енре тӗрлӗ халӑха пӗр тӗвве пухса вӗсен культурине упрама, аталантарма майсем туса панине те палӑртрӗ. Ҫавра сӗтелре ҫамрӑксенчен интернетри киревсӗр информацие сивӗтме тӑрӑшмалла терӗ вӑл. Ҫавӑнпа та патшалӑх шайӗнче пурнӑҫланакан проектсене ют ҫӗршыв, вак халӑх ҫыннисене яш-кӗрӗме явӑҫтарма сӗнчӗ. Тӗрӗксен ылтӑнӗ, форум, Навруз, Сабантуй, Акатуй тата ытти уявсене анлӑ ирттерни ыттисемшӗн те тӗслӗх терӗ Патшалӑх Думин депутачӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Республикинче те, ытти регионсенче те наци вопросӗсемпе ӗҫлеме ҫӑмӑллӑхсем пур. Уйрӑмах ытти регионсенче пур ҫӗрте те наци культура автономийӗсем ӑҫта пур, вӗсене пур ҫӗрте те патшалӑх пулӑшса пырать. Пирӗн те хамӑр республикӑра тоже ӗҫлемелли майсем, тоже министерство культурӑпа пӗрле пӗр вӗҫӗсене туса пыратпӑр, пӗр-пӗрне пулӑшса. Ӗҫлемелли майсем пурте пур. Республикӑра тӗрлӗ чӗлхепе вӗрентеҫҫӗ. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗ тӗлне хальхи йышши цифра технологийӗсемпе усӑ курса хатӗрленӗ чӑваш чӗлхин кӗнеки тухмалла. 400 ытла вӗренӳ учрежденийӗнчен 164-шӗнче чӑвашла вӗрентеҫҫӗ, 14-шӗнче тутарла, пӗр шкулта мордва чӗлхипе ӑс пухма май пур. Вулакансен кӑмӑлне тивӗҫтерес тӗллевпе ял, район вулавӑшӗсем валли илемлӗ литература туянма пуҫланӑ. Республикӑра 24 хаҫат-журнал тухса тӑрать. Вӗсенчен 4-шӗ вырӑс, 13-шӗ чӑваш, мордва тата тутар чӗлхисемпе пичетленеҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ, наци тата тӑван радиовӗсем 24 сехет чӑвашла-вырӑсла кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Тӗрлӗ халӑх культурин ӗҫ-хӗлне ҫутатма тӑрӑшаҫҫӗ, терӗҫ ҫавра сӗтел хушшинче пухӑннисем. Чӑваш Енри наципе культура пӗрлешӗвӗсем республика пурнӑҫне хастар хутшӑнни, тӗрлӗ культура тата ытти усӑллӑ проектсем хатӗрлени ҫинчен калаҫрӗҫ. Сӑмах май, Раҫҫей Патшалӑх Думин нацисен комитечӗ ку енӗпе ытти регионсем мӗнле ӗҫленине те хак пама палӑртать. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев.